Ku yambugiine omu muhanda yaagira ngu tugire nk'ahu yaaza kare ndiguma nkiine nk'ahu ariyo nantwara, timpikire ei yantwara omu kiika. N'obu engyenderwaho y'eihanga okurabira omu Article 31 akanyiriri k'okubanza hamwe na Article 34 akanyiriri ka kana yaatairweho empenda z'okutangira abaana b'abaishiki kutwara enda batahikire otaireho n'okwenyigira omu nshonga z'omubonano, abashaho n'ab'obushoboorozi omuri Sheema abu omushaki waitu ataayiireho ahari Kauwe Health Centre ya kana bariyo nibogotsya ogw'enyabushatu okukyendeeza ekikorwa aha mubaro ogurikweyongyera bwatsya bwira. Omu statistics zaitu, naaza kubashomeraho ameezi ashatu enyima, okwezi okwa mukaaga tukareeba abaishiki 45 abaizire kukyebeza enda, okwa mushanju tukafuna 61, then okwezi okw'okuhereerukire okwa munaana tufunire abaishiki 63. Sister Barbra hamwe na Jolly Kabigumira, omushomesa owahuumwire orikureeberera abakutwara abakiri bato baashoboorora ekirikureetera omubaro gwayeyongyera bwatsya bwira. Oshanga omwishiki owaakubaire naakugambira waamubeihabeiha nainga ebi ariyo naarabamu tiwaafuna bwire mbwenu agyendera eryo. Ekyakabiri abazaire titurikutwara bujunaanizibwa bwaitu. bw'okugira ngu omwana omwekuumire omwekurize. So abazaire niinyikiriza ngu they need to balance nk'oku barikugamba carrot and a stick, obe hard kwonka kandi ogaruke otiinemu opportunity y'okugamba n'abaana. Ekyabandiho nikyo etambira aba abaagiire kuroza aha kahuri kakakwata abu twaheereza amaziina agandi hamwe n'obutooreka aha maisho gaabo okukuuma ekitiinisa kyabo, nibashoboorora bingi ebirikubashaasha kwonka by'okwegyeraho na munonga aha mwana w'omwishiki. Hati ekyo nakyo nikyo kitaareteire nawe nooza aha ishomero eri, oruge omuri eri oze omuri eri, oruge omuri eri oze omuri ririya. Ningira ekiniga ku yaabaire akira kuriya omu bakazi baija kuteeza kiteeka omuri itwe kuteera akatuteera oyebuuza kwonka ogu naafa ki naitwe? Itwe ku twareebire byaba ebyo twagira ngu titwaza kugwa twagira ngu reka tugyende tuze kweyiiya. Nk'oku eihano ritahanurwa mukuru kureka oraarireebire, aho niho baaraburira abaishiki abarikwenda kwengira omu by'omubonano kweteekateeka kutsiba eibiri ahabw'okuba etakareebaga erigasa empango ahu baraije kurondera eiguru obutembero bukabura. Ku orikuba noozaara hoona oine kushaasha kubanga noosindika ago amagufa, ago amagufa ohurira gaahwayo. Oyebuuza oti Ruhanga wangye eki nkakitumwa ki? Singa tindagiireyo tinkubaire nimpika aha point nk'egi. Orekire kuzaara kuba wazaara okiri muto okabona n'omushaija atakukufaho nobonabona kyaba nikyenda kuzaara obone omushaija arikukufaho akureeberera hati nyowe oku ndi aha tihaine n'okundeeberera tihaine n'okumpa otwizi tw'okunaaba tihaine n'okumpa akamere. N'obu omubaro guriyo nigweyongyera, aha pooriisi ya Sheema tihariho omushango ogukwatiraine n'ebyo emyezi eshatu ehingwire, ekintu ekijoreka bigumira yashoboorora ekirikwita emishango y'ekika ekyo. N'aha pooriisi oine omwishiki waawe nooza kutabaaza bamutwekire, first of all noohemuka omwana waawe atwire, secondly nikyoreka ngu tokufayo oremirwe, you are a failure as a parent, thirdly okay emirundi emingi nabwo nibagira ngu settle it out of court, babona obusente, obusente obu babona bumara, fourthly n'omupooriisi nibahayo sente. Omuzaarisa Barbra Najore owaagizire ekirooto ky'okuyamba abo abaana b'abaishiki nk'omuhangu omu kumanya embeera ei barikurabamu baaheza kufuna ekizibu ekyo, Wejore akatandikaho eby'emikono obutacwa entegye ekirooto kyabo kandi obwahati abarikurenga nkaaga bahwereirwe. Abamwe tibakukyebeza nda zaabo ahakuba nibeeshereka. Mbwenu naagira ati, Hoona ninza nta kukyebeza enda bakamanya ebi nkwaitseho? Ndashutama nta omu layini erimu abakazi bakuru? So aha muheru ayeshereka okwe, waahika noomufuna aha shaaha y'okuzaara. Tarakyebiize akakooko ka siriimu, tarakyebiize sifirizi biiha. Mbwenu oshanga aha shaaha y'okuzaara oshanga aine na n'endwara ezindi ezirikubaasa kuba nizimuteganisa n'enda ye. Nk'oku hariyo ebiharaani nibeega okubaziira, nitubeegyesa okuhinga. Twine n'obume, nibarinda obume kugira ngu nawe omwana yaashohora obundi yaahika omuka naabaasa kugura akame akareeberera eka. Aha rurengo rw'eihanga ryona, okurugiirira aha ripooti ya Demographic Health Report 2020 neeyoreka ku obucweka 25 ahari igana abaishiki ahagati y'emyaka 15 okuza emyaka 19 ahu omwe omuri bana nibaba baine enda oba baazaireho. Amakuru aga gashakwa Gerald Tugume ahabwa Tayari West omuri Sheema.